Tumei Moana, mai Piupiuaruhe, ki te haepapa kōhatu o Mātītī. Nā reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Kei a te tapu ko te pūmātanga o te rangi a Riri. I whakawaranatia i e tanga, ko koe tōku orioritanga, ko koe tōku ruruhau, hoki ana koe ki te pā o Ruiarangi, tō muri ana ka titiro ki te area o Waihi, ki te rerenga o te whakawarana. Ko nā tamariki o Te Patuwai Ngāti Maumoa e tū ake nei, tēnā rā koutou katoa. Kai taku taha whakamohio atu ki te katoa ko wai koe e hia o pakeke. Ko Hinewai toku ingoa e waru oku pakeke. Tēnā koe Hinewai, ko wai koe e hia o pakeke. Ko Koingo toku ingoa e waru i taku pakeke. Koingo, whakamāramahia mai te wairua o tō tū i te rā nei. Ā, mō taku whaea kēkē Aunty Bimbo me taku cousin. E mihi ana ki a koe. He aha tētahi mea tino pai rawa atu ki a koe mō tō tū i runa i te atamira? Te poi i a Pūpūarohe, um. Pēhea koe Hinewai, ko tēhea tō tino, tino waiata o tō tū i te rā nei? A ko te waiata whakamutunga nā te mea ka, ka tino pai tōku ngākau. He aha ētahi o nā mahi i mahia e koutou hei whakarite mō tēnei whakataetae, mō tēnei whakaaturanga i te rā nei? Te kapa haka me ngā waiata. Tino rata koe ki nā mahi kapa haka? Ae. He aha te wairua o tō, o tō tū? I pēhea te wairua? I pai, i harikoa, he aha, whakamāramahia mai tō wairua. I tino harikoa ahau. Nō reira, e mihi ana ki a kōrua i whai wā ki te kōrero mai ki a mātou, ki a, ki ahau, e whakawhiti ana ki te ātamira i tēnei wā.